Ruairidh Robach le David Roberts. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Seo Ruairidh. B' àbhaist droch chleachdaidhean a bhith aige. Nam faiceadh Ruairidh siùcar air an làr, thogadh e e agus dh'itheadh e e. Ach dh'èigheadh màthair Ruairidh, "Na dèan sin, a Ruairidh, tha sin salach, a Ruairidh." Nam biodh sròn Ruairidh salach, dh'fheuchadh e an salachar a thoirt às le corrag. Ach dh'èigheadh athair Ruairidh, "Na dèan sin, a Ruairidh, tha sin salach, a Ruairidh." Bu toil le Ruairidh a bhith a' coimhead airson seilcheagan agus bòideagan anns a' ghàrradh agus a' cluich leotha. Ach dh'èigheadh piuthar mhòr Ruairidh, Susie, "Na dèan sin, a Ruairidh, tha sin salach, a Ruairidh." Aig amannan, bhiodh cù Ruairidh ag imleach aghaidh agus dh'imlicheadh Ruairidh e air ais. Ach dh'èigheadh seanmhair Ruairidh, "Na dèan sin, a Ruairidh, tha sin salach, a Ruairidh." Nam faiceadh Ruairidh an cat aige am mùn am measg nam flùraichean, dhèanadh Ruairidh a mhùn air na flùraichean cuideachd. Ach dh'èigheadh a h-uile duine, "Na dèan sin, a Ruairidh, tha sin salach, a Ruairidh." Dh'ionnsaich Ruairidh gu sgiobalta nach bu chòir dha a bhith a' mùn air na flùraichean. No bhith a' cluich le seilcheagan agus bòideagan. No bhith ag ithe siùcaran a bha air an làr. No eadhon a bhith ag imleach aghaidh a' chon. Ach tha aon droch chleachdadh nach urrainn do Ruairidh a stad. Nuair nach eil duine a' coimhead, bidh e fhathast a' toirt salachar às a shròin le corrag, agus aig amannan bidh e ga ithe. Ugh!